Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi, kali ini saya membuat video yang kedua tentang cara meloloh atau sepet burung piikan. Kali ini untuk bagian kedua untuk piikan umur 15 sampai 30 hari. Kebetulan pada saat ini saya memiliki piikan umur sekitar 3 minggu kurang lebih. Seperti ini ya besarnya. Maka alat-alat yang kita butuhkan pertama adalah pur babi. Pur babi ini yang untuk panjang-panjang seperti ini, atau biasa mungkin merek 591 ya kalau saya tidak salah, 511 atau 5591. Pokoknya kalau beli bilang aja di tukang burung ini pur babi gitu ya. Bentuknya seperti ini, panjang-panjang ya. Kalau pur biasa, pur pedaging atau pur untuk petelur itu bentuknya kecil-kecil seperti beras menir. Itu oke. Yang kedua adalah botol sepet ya. Ini seperti yang kita buat pada video sebelumnya ya. Ini masih ada selangnya segala macam, tapi nanti kita tidak akan pakai selang ini. Yang ketiga alatnya adalah kain bekas dan karet ya, kain bekas, karet. Kemudian setelah semua alat terkumpul, buat ramuan untuk pur babinya diberi air panas sehingga menjadi lumer atau jadi bubur seperti ini gitu ya. Dan didinginkan dulu, jangan sampai ketika diberikan kepada piikan masih dalam keadaan panas seperti itu. Ya seperti ini bubur secukupnya. Takarannya silakan disesuaikan masing-masing, baik air maupun pur babinya. Oke, setelah sempurnya jadi bubur seperti ini, maka botol sepetnya kita buka ya, kemudian dimasukkan ke dalam botol untuk pur babinya. Oke, cukup. Selanjutnya kain bekas seperti ini ditutup, jadi tutup ke dalam botol, kemudian dilubangi sedikit ya, mungkin sebesar jari telunjuk seperti ini ya, dilubangi untuk mulut atau paruh dari burung piikan. Kemudian diikat pakai karet. Nah seperti ini sudah jadi untuk botol sepetnya. Jadi kita tidak menggunakan ini sepet lagi karena ini untuk piikan yang lebih kecil atau yang tidak bisa memakan secara langsung seperti itu. Oke, setelah jadi maka cara menyepetnya adalah burung piikan diarahkan ke dalam lubang. Nah seperti ini ya, jadi biarkan dia meloloh sendiri seperti dia meloloh pada indukannya. Nah, dikira-kira saja sampai dia kenyang atau dia selesai meloloh, maka kita stop untuk pemberian makannya. Dan sebagai catatan bahwa dari kedua video yang sudah saya berikan ini ada kelebihan dan kekurangannya masing-masing, yaitu untuk video pertama menggunakan suntikan atau selang, itu kelebihannya adalah jadi lebih cepat dan tidak perlu menunggu mood dari burung piikan untuk makan. Jadi kita bisa langsung memberi makan. Dan kedua kelebihannya kita bisa menakar banyak sedikitnya makanan seperti itu ya. Hanya saja kekurangannya meloloh atau menyepet dengan suntikan atau selang itu tidak natural atau tidak alami seperti sebagaimana induk merpati melakukan pemberian makan kepada anaknya seperti itu. Dan sementara untuk cara yang seperti ini, kelebihannya ini merupakan cara yang lebih alami atau natural karena burung piikan akan terbiasa meloloh sampai dewasa. Hanya saja kekurangannya, metode ini harus banyak bersabar karena harus menunggu burung piikan mood
makan. Karena kalau tidak mau makan dia akan susah di lolohnya seperti ini. Terkadang memang tidak mau makan dari botol seperti ini. Selanjutnya yang kekurangannya adalah makanan yang masuk belum tentu sesuai dengan kebutuhannya dia. Jadi bisa jadi ketika kita loloh dia makan hanya sedikit saja, sedangkan dia butuh banyak makan, maka ini tidak bisa kita paksakan menggunakan botol seperti ini. Maka ketika kita ingin melakukan takaran yang lebih pas atau lebih sesuai, gunakan metode loloh dengan botol sepet. Jadi itulah kelebihan dan kekurangan dua metode ini menggunakan selang atau suntikan seperti video sebelumnya. Yang kedua adalah menggunakan kain seperti ini, jadi meloloh secara lebih alami seperti itu. Ya bisa dilihat sini temuluknya sudah besar ini ya, sudah cukup. Jadi kita kembalikan ke indukannya kalau sudah seperti ini. Dan ini saya terapkan lolohan ini 2 kali sehari, pagi dan sore. Jadi pagi dan sore saya loloh dengan botol seperti ini. Sedangkan untuk siang hari saya serahkan kepada indukannya untuk diloloh. Jadi kita 2 metode biar lebih bagus, untuk gizinya lebih terjamin. Karena kalau diserahkan ke indukan saja khawatir kurang atau tidak cukup makanan yang diberikan dari indukannya. Oke, demikian untuk video kedua kali ini. Jangan lupa tonton video sebelumnya untuk mengetahui perbedaan kedua cara metode spet atau loloh burung ikan. Jangan lupa klik like, share, dan subscribe video-video tutorial supaya kita bisa berbagi video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.